तेलंगाना राज्य को अलग होने पर आज 10 वर्ष संपूर्ण। खबर तेलंगाना हैदराबाद में आज तेलंगाना राज्य के उद्घाटन दिवस के उपलक्ष्य में राचकोंडा कार्यालय श्री तरुण जोशी आईपीएस ने नेरेडमेंट में राचकोंडा कार्यालय में राष्ट्रीय पदक का अनावरण किया। इस कार्यक्रम में बोलते हुए कमिश्नर ने कहा कि सौराष्ट्र का गठन तेलंगाना राज्य के लोगों के संघर्ष और आकांक्षाओं के अनुरूप किया गया था। उन्होंने और खुद अलग राज्य का संघर्ष देखा है। कहा कि इन 10 वर्षों में कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए पुलिस विभाग में कई नए कार्यक्रम चलाए गए हैं। उन्होंने कहा कि बुनियादी ढांचे के निर्माण के साथ साथ कर्मचारियों की भर्ती, प्रशिक्षण कक्षाओं और प्रभावी प्रक्रियाओं के माध्यम से अपराध दर में कमी किया गया है। पुलिस विभाग के सभी विभागों के अधिकारियों और कर्मचारियों ने कहा कि हम सब मिलकर काम कर रहे हैं, इसलिए राज्य में शांति है। उन्होंने इस बात की सराहना की कि पुलिस के प्रयासों से लोकसभा चुनाव के साथ साथ राज्य विधानसभा चुनाव भी शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हुए हैं। इस कार्यक्रम में डीसीपी एडमिन इंदिरा, एसीपी, अन्य अधिकारी और कार्यालय स्टाफ ने भाग लिया। अनस न्यूज़ रिपोर्टर बाबू खान की रिपोर्ट। Telangana. So, we were all a part of this history. Now when we see it is 10 years completed, but when we sit back today and look back 10 years back how the situation was, I can remember my own time. I was posted in Central Zone in Hyderabad city, and we have seen the entire movement happening in front of us. And we can take pride in the sense that we have been a part of this making of the history of this new state which has come 10 years back. So as far as policing is concerned, we have come a long way. What we were, I have almost completed 20 years in service, and we have seen, we have what ground we have covered way back in 2000, from 2004 to 10, and then later the second, the second part after the state formation, how the police department has evolved and developed in the last say about 10 years, 1 decade. So it's been a wonderful journey, and after the new state has formed, there are so many measures taken by the department also to empower the officers in terms of better infrastructure, in terms of better logistics, in terms of more capacity building, more recruitment in the department, more training, and much better facilities. And now when I see, I was I have worked in the training section wing also in the DGP office. So now when I see this new batch of officers getting trained, both sub-inspector ranks and the constable ranks, many of them joined for the elections also. So I feel that they are joining at a time when the department is really doing so well on all fronts. So it's a wonderful day, 10 years of completion. So on this occasion, I congratulate each one of you, and as a department as a whole, it's been a wonderful journey, and we have lot more to do in the service of the people, in the service of the society. So thank you one and all, and hearty congratulations everybody for the completion of 10 years of the formation of state of Telangana. Thank you.